Hala'o knaar iha vida militár presiza kumpre regras hodi fila ba vida sivíl, bainhira to'o ona idade reforma. Ministru Defeza hateten, membru F-FDTL sira ne'ebé hala'o knaar iha vida militár presiza kumpre regras no prontu atu fila ba vida sivíl bainhira idade reforma to'o. Tuir Dekretu-Lei númeru 7/2014, loron 12 fulan Marsu, kona-ba Estadu Militár nian, iha artigu 128, ko'alia kona-ba kondisaun bainhira pasa rezerva no reforma. Bainhira membru F-FDTL ida atinje ona idade 55, bele hato'o pedidu ba Komandu F-FDTL atu bele pasa ba reforma hodi fila ba vida sivíl. Iha nonu governu konstitusionál, dezde tinan ida rua ba kotuk, ita halo ona dekretu-lei ida kona-ba reforma dos militares. Reforma dos militares ne'e atu bele ajuda ita-nia instituisaun das Forças Armadas atu bele kria siklu de rejuvenescimentu iha organizasaun. I siklu ida-ne'e normál ba iha kualkér organizasaun. Ema ruma tama iha Forsas Armadas, kumpre tiha nia servisu militár, to'o iha tinan nia tenke ser fila ba vida sivíl, nia pasa ba rezerva ou pasa ba reforma. Sosiedade sivíl Nelson Belo hateten, kona-ba reforma militár ne'e atu bele moderniza setór defeza, nune'e bele kombate krime sira. Ohin Ministru Defeza ninia diskursu ne'ebé sita tiha ona katak atu reforma defeza, setór defeza atu engata ba ameasas konvensionál iha momentu ida agora ne'ebé maka liga liu ba ameasas sibernétika, ameasas kona-ba seguransa natureza, ameasas kona-ba seguransa umanu, transnational crime, i krime transnasionál, ida-ne'e maka sai tema ida ne'ebé maka atu kontinua nafatin fortifika, maibé utiliza espíritu disiplinár sira ne'ebé mai husi FALINTIL. Antes ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, Komandu F-FDTL rejista ona militár sira ne'ebé atinje ona idade atu pasa ba reforma hamutuk 80 resin. João Carlos, David Gonçalves, GMN.